Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya bicibbar, 16 tarík, 10 mac, 2025-or hóboror surhí. Bangladecót mazé asé dé Rohingya ókkolor edé bácon sórot asé dé endilla Rohingya ókkolor racon homi aizargói hoódde yíanor hóbor. Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ókkole Bangladecór bútore bekanuni hátiyar ókkol besa kina gorédde yíanot mazé Bangladecór hókumotor torfóttu elzam di aiccé dé yíanor hóbor. Bormar militeri kaunsilor torfóttu bót gorédde íbaré Malaysia ASEAN decór torfóttu mani noloibólla bóli elan goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladec Koks Bazar kemot mazé toitta hísafe Sahara loiyóre 8 bosór foijjonto WFP, World Food Program Organizationor torfóttu Rohingya ókkolore racon di zaileyó ehónor thaimot mazé Rohingya ókkolor racon homi aizargói dé yíanor zoriya WFP edé UNor torfóttu Rohingya ókkolor raconoré nohomaibólla bóli kucíc gorí aiyér dé yíanor fúañtiyene aró endilla Rohingya ókkolor raconor bajet homi aizargói dé yíanor zoriya sármottú raconoré yar age zendilla báfe dito endilla gorí diyóre zaibolla bóli Bangladecór toitta hókumotor Prime Minister Chief Advisor Daktor Muhammad Yunusor torfóttu dec bidecót mazé sófor goríyoré Rohingya ókkoloré raconor modot foóñsai zaibolla bóli aros goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Rohingya ókkolor racon homi giyói dé yíano endilla UNICEFor torfóttu hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Rohingya ókkolor rait ar azadiré cántir torof mamalaré hól goríyoré zaibolla bóli Daktor Yunusor torfóttu endilla Italit mazé sófor goijjé dé éçe riport goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Rohingya ókkolor riport. Bangladecór hókumotor torfóttu Rohingyar hátiyar dóijje dé dhái ókkoloré bekanuni hátiyar ókkol besa kina aza gorédde yíanoré elzam diyé dé endilla Rohingyar dhái ókkolor nam dóijje dé iín ARSA, RSO, RIM, Nobi Huseinor dhái edde endilla aró oinno oinno Rohingyar hátiyar dóijje dé dhái ókkole bekanuni endilla Bangladecór bútore hátiyar ókkol besa kina gorédde yíanoré Bangladecór fulicor torfóttu elzam di aiccé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Bangladec Koks Bazar kemot mazé asé dé Zadimura hoóde zaga yíanot mazé táke dé Abdul Halim hoóde dhái íbar manúic ókkole bekanuni hátiyaror edde endilla nicár dabai ocúd ókkolor edde aró endilla oinno oinno hóraf ham ókkolot mazeyó góilla asé bóli hoiyé dé edde endilla sármottú aiyér dé thaimot mazé endilla hóraf ham íinoré Bangladecór hókumotor fulic ofisar ókkolor torfóttu bondó gorí zaibolla bóli hoi elan goijjé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Bangladec kemp riport. Malaysiar hókumotor torfóttu Bormar razdán Naypyidawt sófor goijjíl dé íbat mazé Bormar militerir búthot Malaysiar torfóttu modot gorí zaibou bóli hoi elan goijjíl dé yíanoré militeri kaunsilor torfóttu bót gorédde íba duniyair kanunor uldha ódde yíanolla bóli ehónor thaimot mazé Malaysiar furan Foreign Minister Saifuddin Abdullah loi Thailandor hókumotor furan Foreign Minister Kasit edde aró endilla ASEAN decór torfóttu Bormar bút íbaré inkar goijjé dé edde modot gorá nozaibóu bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé Bormar bútore military kaunsilor uldha hátiyar dóijje dé dhái NUG PDF loiyóre edde CRPH edde aró endilla NUCC loi miliyóre Bormar decóitta pablik ókkole saádde mamala íinoré hól gorí dibolla edde Bormar zalem military kaunsilor torfóttu bút gorédde íba duniyair kanunor uldha ódde yíanoré inkar gorí zaibolla bóli Malaysiar hókumotor torfóttu edde ASEAN decór zimmadar ókkolor torfóttuno dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Malaysiar hókumotor torfóttu Bormar bút gorát mazé modot gorédde óite gile military kaunsile decóitta ókkolor uore moómmikká lagatat becá-becí zulúm ottasar ókkol gorít fare bóliyó Malaysia ASEAN decór torfóttu endilla Bormalla sinta zahér goijjé dé yíano zana giyé. Arek saidor torfóttu endilla Cainar hókumote Bormar military kaunsilor bútot mazé furafuri modot gorí zaibou bóliyó hoiyé. Yían óiye dé Malaysia ASEANor riport. Falastínor Gázar uore Israilor torfóttu larái ar drone mara ókkolóre bondó goijjé dé yíanor zoriya gotohaliya Ijip ar Turki e duní decór torfóttu Gázat mazé hána faní ar racón fottor ókkol edde insáni zoruri lagedé endilla sis-bis ókkol loiyóre dukkót asé dé endilla manúic ókkolóre 900 thon hañsá-hañsí modot goijjé dé yíano Al Jazirar riport mutabek zana giyé. Aró endilla UN Human Rights or torfóttuno Gázallai bóli endilla gotohaliya becá-becí modot goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé Falastín ar Israil e duní decór larái ar fózat ókkol bon óiye dé yíanor zoriya Israilor pablik edde Falastínor pablik ókkolór torfóttu endilla becá-becí kúci zahér gorí aiyér dé yíanor fúañtiyene aró endilla Falastínot mazé nosto óiye dé endilla kuthá-hathí ókkol arekbar wafes bañdíyore aiyér dé yíanor zoriya Falastini manúic ókkole azadi faiyé en hoóiyoré tarár torfóttu Al Jazeera midiyat mazé riport goijjé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Falastín Gázar riport. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.